Eis-Ministru Negósiu Estranjeiru Indonézia apresia ho dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Eis-Ministru Negósiu Estranjeiru Indonézia, tersa ne'e, hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu. Hafoin remata enkontru, eis-governante ne'e ba jornalista sira katak nia apresia ho progresu sira ne'ebé Timor-Leste atinje iha tinan 24 nia laran, liuliu integrasaun Timor-Leste nian ba organizasaun ASEAN, no iha tinan 2029 Timor-Leste sei sai uma-na'in ba ASEAN. Hubungan antar kedua negara, hal-hal yang memberikan arti dan warna yang khusus atas persahabatan antara kedua negara kita ini. Dan tentunya juga disinggung, disampaikan ucapan selamat dari kami berdua kepada Timor Leste atas tanggung jawab yang kini akan dipikulnya sebagai ketua ASEAN pada tahun 2029 nanti, dan tentunya kemarin ketika menjadi anggota ASEAN secara resmi. Demikian. 24 tahun dalam sejarah perjalanan bangsa bisa dikatakan waktu yang relatif singkat sebenarnya. Namun, bagi Timor Leste, tadi juga Bapak Hassan Wirayuda menyampaikan kepada Bapak Perdana Menteri, kita bisa melihat secara nyata, secara fisik, berbagai kemajuan yang telah dicapai oleh Timor Leste dalam waktu 24 tahun terakhir ini. Bukan saja kemajuan fisik yang kita lihat, perekonomiannya, pertumbuhan perekonomiannya, tapi juga peranan Timor Leste di kawasan. Saya kira bahwasanya Timor Leste